Yani Rakasa'nın şimdi en güzel özelliklerinden biri, kurulduğu günden bugüne kadar birlik, beraberlik ve huzur içerisinde yaşaması. Bir köyün hikayesi derken yazılı bir tarih olmadığı için sözlü bir tarihle görselliğe dökerek gelecek kuşağa bir miras bırakmak. Tabii ki köyün coğrafik yapısı, yerleşim alanı, köyde yaşanılan en güzel hikayeler, ziyaretler, konuşulan dil, kültür, bunlar çok önemli. Bugün de görüyoruz ki Rakasa ilk kurulduğu günden bugüne kadar olan birlik ve beraberliğini çok sıcak tutarak gerektiği zaman, gerektiği koşullarda toplanabilen, birliği oluşturabilen bir köy olmuştur. Bu hikayeyi ben değil, acısı ve tatlısıyla siz anlatacaksınız, biz dinleyeceğiz. Nika abi, deya ma se kurulmuş bî, verde kam ame deya ma, deya corî, deya cêrî, se ame pêsera, ta derek se. Herhalde köylerin tarihini bilmek çok zordur. Yani ülkelerin tarihinden daha zordur çünkü elde ne belge var ne var. Genellikle sözlü aktarım üzerine konuşulur. Buraya gelenler büyük bir ihtimalle hazır bir köy buldular. Kime ait olduğu belli değil çünkü elimizde ona ilişkin bilgi yok. Buraya gelenler üç sefer köyün yerini değiştirdiler. Tüm kış esto ve ilkin oraya kurmuşlar. Oradaki buluntulara baktığınız zaman gerçekten yerleşim yeridir. Bu tarafında da birkaç tane mezar var. Yani bu yol tarafından yukarı giden köyün yol tarafında birkaç tane mezar. Ondan sonra harabeye geçmişler. Yani bir büyük ya felaket geçirdiler, deprem gibi şeyler. Bugün harabelerde gidip baktığınızda hem kalıntılar var hem harabenin batısında bir hendek var. O hendekte iki tane değirmen kalıntısı var. Biz yetiştik, o değirmen kalıntılarının birinin üstünde söğüt ağacı vardı. Ben onu gördüm. Sonra birileri kesti. Ondan sonra yukarı köyü kurmuşlar. Yukarı köy ne zaman kuruldu belli değil. Ancak şu yukarı köyün serê Derê Pîla mezelî estê. Na hete de. Ya. Na hete de en mezelê kanî estê. Ha, ra Dala Sûrî. Ez a roj şiya, hetê Dala Sûrî de cor mor de anca cayê mezela bî. Nika na hetê Derê Pîl de, hetê ser de binê Doğan, Emre onların evinin altında. En eski mezarlar o yukarı köyde onlar. Ben o mezarlar üzerine araştırma yaptım. 1873 yılında ölen Ali Kurkoy diye bir adamın mezarı var. Onun dışında kimsenin mezarında eskilerde tarihi yok. Yukarı köy kurulduğu zaman tabii bu cephe Hamidi alaylarının hedefinde bu köy. Hamidi alayları bu köyü yedi defa talan etmişler. Yani taş taş üstüne koymamışlar. Şimdi Mele Usif büyük bir ihtimalle ya 1600'lerde ya 1800'lerde yaşamış. Molla olduğu için, medre eğitimi gördüğü için bu civarda lakabı oradan geliyor. Ha. O Mele Usif, Korta Mele Usif esta. Şey, Korta yaylasını geçiyorsun ki ben dana berojî. Ya, ya. Solda bir şey var. Yani en önemli bir yani. Ha, çukurun içinde bir tüm esto. Tüm sera xeyme xo viraşta. Xeymin kalıntıları var orada. Evet. O, ama bu dağlara sevdalı bir adam. Yani o dönemin en iyi okuma yazmasını bilen adam. Bu dağlara sevdalı bir adam. Bizim köye yani ilk gelen aşiret mi diyeyim veya ilk gelen aile geliyor. Aile. Ha. Daha doğrusu aile. Bak, ilk ben gelen sana aile onu söyleyeyim. Siverek'ten değil de şeyden, Maraş Elbistan'dan Cafer Dost ve kardeşleri geliyor. Cafer Dost. Yanî nîna ra ma vayme yanî no çê Pîrcananî. Pîrcanay. Ha, tamam. O sırayla aynı zaten. Tamam. Cafer Dost ra Ali, Hasan Ali beno. Hani ben şey, Hesxanî. Hesxanî Ali. Hesxanî Ali. Ondan da Ali oluyor. Ali'den sonra yine Hasan Han geliyor. Ha, namê lazî. 1640 yılından bahsediyorum. Evet. Ha. Hasan Ali'den bazı rivayetlere göre Ömer diye bir oğlu var. Biz de Ömer olduğunu sanmıyorum. Biraz garip geliyor bana. Ha, bu Mehmet Teker'in araştırmalarına dayanarak söylüyorum. Bu Hasan Han'dan sonra Mehmet Bir. Mehmet Bir'den kim geliyor? Nebi. Kalkê Neba. Mikail, kalkê Mika. Mamed, kalkê Mameda. Şey, Galusya, kalkê Mam. Tamam mı? Bunlar onun oğludur. Hüseyin de onun oğludur. İki oğlu var. Gedug Ağa Hüseyin'in oğludur. Bak kaçıncı sıra, bak, bak. Bak, bir. Ha, kaç kuşak geçiyor? Ha, bak, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kuşak sonra Gedug Ağa geliyor. Hani Peki, ez a ro şiya Dala Sure, yani oranın suyu nedir abi? Maden. Maden suyu. Maden, evet. Demir cevheri var orada. Ama rezervi az. Devlet biliyor yani orada demir cevherinin olduğunu. Dormukkuyu zaten işlemeye değmiyor. O demir cevherinin oksitlenmesinden dolayı suyun rengi de değişiyor, oradaki toprağın rengi de değişiyor. Evet, acaba bir sur. Zaten alıp böyle o taşlara baktığın zaman demir cevherini görebiliyorsun. Gulîstana çêna Mendemîna, veyva çê Menfeqî. Televîzyon ard. Televîzyon ard, bao zerre tever bî pir. Vake hela bêrê çi, vake çîyê esto qesê kena. Miletê feqîr nêdîbî. Miletê feqîr nêdîbî ke. Vake hela bêrê, hela bêrê vake. Çîyê esto qesê kena, ana ti vana îsan a. Ana germ bi. Paskan ve û dên arê germ potêne. Nika kes ne paskana dano arê ne ta. Verde germ ra milet zaf hes kerd. Mi kî germa xo berd şute, berda do kî qesna kerce. Kengerî, pune, enî so. Kerce ma xo ra na ro wer, bira. Cemal. Cemal insan olarak yani gerçekten kişiliğinde birçok üstün özelliği birleştirmiş bir kişiydi. Köyünü çok severdi. Köylüsünü de çok severdi. Ayrıca Yani ülke olarak ülke insanını çok severdi. Ya eşitlikçiydi, dayanışmacıydı, yardımseverdi. Yani Cemal gibi bir insanın hakikaten her köyün, her yörenin ihtiyacı olan bir kişiliği vardı. Onu yaşatacağız yani, onun bıraktığı emeği, gerçekten yapmak istediklerini yapmayı çok isteriz. Bu uğurda da çaba sarf edeceğiz. Yani bu hususta biz ona borçlu kalmak istemiyoruz. Evet. O canımızda can işte, kaybettik. Ama bıraktığı anlayışı, zihniyeti, yaşam tarzını da yaşatmaya çalışacağız. Zimistan piçik maneno, amnan dayna zêde o. Zimistan 43 xane manenê. 20 û çenê bi cêrî, 10 û çenê bi cor. Mal dawar kenê wê. Mal dawar. Ben aslen Adana Kozanlıyım. Burada öğretmendim, çalışıyordum. Bu köyden evlendim. 20 yıldan beri de her yaz geliyorum buraya. Seviyorum köyü. Köylüler de beni seviyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Günler geçip gidiyor. Hatta size okuttum ama sen hatırlamadın. Amnanên dewe. Ez dewe ra zaf hes ken. Evet, adım Engin Aras. Özellikle şu anda bizi izlemekte olan, izleyecek olan herkese selam, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yani ez wazen Tirkî qesî bike, daha Tamam, eke şikîna, aha, tamam, olur. Yani ê ke zonê ma qesî kenê, qusurê mi de qayt mekerine. Vallahi însan zonê xo de qesî biker, tabi zonê dayika însanî yo. Fakat soruyo ke to pers kerd, ma bi zonê ma nîyanîme ca. Tamam. Belkî ma de kî qusur esto, fakat asıl qusuro pîl ê ke ma asîmîle kerdîme, ma zonê ma nêverdo ma cayê de qesî bikerîme, asıl suç dîne der. Yani daye ra kî ma kî suçluyîme tabi, ma kî çê xo de zonê xo qesî nêkerdo, domananê xo de qesî nêkerdo. Yani eksîya ma kî esta. Yani demokrasi hareketi, diyebilirim ki öncülük anlamında bizim köyün gençliğinin çok büyük bir çabası var. Sanıyorum bizi dinleyen arkadaşlar da bu konuda takdir edecekler. Biz komün yaşamı, birlikte yardımlaşmayı ve dayanışmayı sadece sözde değil, özde bizatihi köyde pratiğe dökerek yapmaya çalıştık. Örneğin Rakasa'nın bütün gençleri omuz omuza, el ele vererek köyün bütün bataklıklarını kuruttular. Köyde işi olan her kim ise imece usulüyle onların işlerini yaptılar. Hatta yaylalara kadar çıkarak su kanallarını genişlettiler. Sonra bir futbol seferberliği başlatarak bütün köylerde futbolun oynanmasını ve böylece köyler arasındaki gençlerin de kaynaşmasını sağladılar. Yani bu hususta gerçekten ben geçmişteki gençlerin o birlik ve dayanışmasını özlüyorum. Açıkça söylemek gerekirse biz şu anda o yoldaşça ilişkileri yaşayamıyoruz ama o dönem gerçekten yoldaşça ilişkiler yaşandı ve bu da örnek teşkil etti. No rotê çarî kerdê linga ma. Non zaf bî tabî. Ma non zaf bî, ma non kundirî. Non rotêne çarixî kerdê linga ma, ma feqîr bî, ma feqîrî zaf bîye ma. Rind a nika mîpegê kundirî berdêne kerdêne xiz, rixi suyax kerdê no. Ya, ya. Şima kî tirtî werdêne. Ha, Xizir. Maşallah şima rê. Ê ma maşallah ha. Sed kundirê kuncik de duya. Sed kundirê. Ma şima senî ey bî bu? Çêne, çêne, qelma cenî nêweş bî ma. Mecbur tirê, nênê ma. Ma hakî berdî kerdê çatî. Hakî kî berdî çatî, mi her jû xo rê hakî, mi jû her jû lastik ra tirtî ard. Jû jû ard. Lastik ra lastik, buzdolabê xo lastik bîya. Mi her jû jû hak, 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 bay dede vet. Vet ya. Amca mana feqîrê şima veyva dest çal. Çêne, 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 şima kor bêne, şima hakî rê. Yîno? E? Amca mana feqîrê şima dest çal. Şima kor bê, şima hakî çapte amca. Ma ki şima hakî tirtî verin, mi va ana, buna mistehaq ke, wele dez ana. Ma emna vat, listire mi kerde lastika dêne. Nê, nê, aqil ke. Ana nika roca çîyê ser qorê nêke, şey kero, xirab kero. Bistrîyê nika rinde, ê bînî ma naz kerdêne. Ê ma nêdîne ma wayî. Waridey tewr çadir madir şima çinê. Înî ciwer şima pîya biwerdê, şima qey tirtêne, taya vacê. Ê ma nêdêne, ma aye ber dizdêne werdê. Ma beno ê dizdêne werdêne. Ma aye ber dizdêne werdê. Şima verê xo nêşkê xo ra şima dizd bî. Îndî çi? Ey ci rê kere. Çi qesî bikî? De ma verde zaf zamet dîyo, zaf feqîrî dîya, zaf îcraf dîyo. Çi qesî bikî? İsmet Demir o. Evet. Ez domanî ma dewre vecîya. Memlekî yavaş yavaş ême na welat xo ser. Torna Apaça, torna Hevesa. Ez seftan tatil ra ama ayta İstanbul de. Vindena. Tamam. Tamam. Dedem Mahmud'un muhtarlığı döneminde köyde gaz yağı kalmamış. Dedem Muş'a gidiyor. Ahmet Sever'e diyor ki, Hemedê Kudê'ye, "Bir dilekçe yaz, ben valiye vereyim, köyümüzde gaz yağı yok. Yalnız ben nasıl diyorsam öyle yaz. Yaz," diyor. "100 hanelik Rakasan köyünde gaz yağı olmadığında kimse camiye gidip namaz kılmıyor." Ahmet Bey gülüyor, diyor ki, "Mahmut, sizin köyde cami ne arar?" "Ya," diyor, "sen camiyi ekle, yoksa gaz yağı vermezler." Ahmet Bey dilekçeyi o şekilde yazar. Dedem dilekçeyi valiye sunar. İki teneke gaz yağını alır gelir Ahmet Bey'in bürosuna. "Bu iki teneke gaz yağı," diyor, "caminin hatırası için verildi. Eğer cami kelimesi eklenmeseydi bu verilmezdi." Bakın, o eski insanlar birbirine o kadar hoşgörüyle karşılıyorlar ki gülüyorlar. Evet. Ahmet Bey de gülüyor. "Tabii," diyor. "Evet," diyor, "camiyi eklemeseydi belki size gaz yağı vermezlerdi." Aynen öyle. Evet. Bu da bizim köyle ilgili bir anekdot. Evet. Serê mi ane dezenên xunime. Xo ez İstanbul şon doktor nê, ez ama îta nê lajê Mehmet Aşîrî pit oğlum girêdome, ez jû şewe berda ha. Aynı. Nêvindeno. Roz soz ra üç serre ero mi va ka qeda nêkerdo, tedavi tavan şey meydan ya. He. Ona kele ki dê va ez üç serre şa dejeno se dejeno. Ez tay serre şem kelê xo birna, şekirî ki nişta ro, tay kuela de hiç pekê xo, tay serre hîn dertleşmiş bîya berva. Ya ma ya şey de meydan ti mi rê çare bivînî, no çik o? Neyse, misayibî. 5 deqe orte nêkerd. Qayt ke sancî mi yavaş yavaş birîya. Ez ama çi? Sere birîya. Haw bî haw tey serî, çim goş şeytan kerd. Ne dejeno, ne hewl, ne xirab. Holîya ma doman bî, şîn birî gazerine. Ê ber çiverê xo de ra, ma merdîyen ra, mînder nên ro, balîşan nên ro, yanî xo arzêne rê çi. Ma xo bi xo qesey kerdî, ma va derî. Axu do pîl, pîl paşna xo ra kerdo teber. Aw cêr ba ne dest ra ser ya cêrê. Dukan pers ke. Yanî birayê xo rê vac. Warê kênêne, çik o şima vanê? Ma tekin şîme lewna ninga dê ra destê. Ninga xo kerde derg, va ke ha, awî dame ma îta ra kerd teber. He, ya. Awî da bî dê, ana ninga xo ra kerdî teber, dormê dê çeqer bî, zerrê dê nîya bî çalı. Çalı, çalı. Va awî dame ma îta ra kerd teber. Zê anka ên bî. Ya, ya. Şima ra van çi Têmî, yanî çê Wisî Têm ci ra vanê. Hı hı, tamam. Nam pîyê mi Xeyda o. Tamam. Nam ma Meqla. Hı hı. Tamam. Baki abi Orçun herhalde. Ne, Orçun, tamam. Aytaş selam vana. Evet. Baki abi. Tamam. Vana çi Baki abi? Zaf zaf selam ci ra vana. Çapik tamam. Tamam abla. Namê tu çik o? Namê mi Zelîf Dem. Namê mi Xeycan o, ba, Xeycan. Sima çikî jumnayê? Ma, ez ayrı ya, yanî ez de, ez ayrı ya, yanî ne ekraba jûvîn ya. Wey pepo. Car arda, kesar ez. Veyvê ma ez bi xo rema nîyê. Rema? Ya. Hı. Verka mi ez remna guret arda. Hı hı. Cênka xo bî, mêrik şî remnê guret arda. Cênka xo bî. Ya, ya. Derdê beybî berî, ne beybî berî. Ama destêna guret şêne. Hı hı. Ya. Jü xeylê eştî ser. Ez ama hey ser menda, mina veyva xo hona arde. Ez ve layekê mi, nêxurîyê mi ver pey de kewta ra, bî heşt ro, bî hîrê roce. Ez usar destê na veyva xo guret ez ama. Tu rind kerdo. Ez ama îta de bî cîranê ma, bî derê ma, bî cîranê ma, bî komşuyê ma, bî. Kulê ma jûvîna pêrînê pîya jûvîna hes kerdêne, qiz qiz zantê, pîl pîl zantê. Tamam. No dewrê verî rind bi, no dewrê. Dewrê verî rind nêbî. Ya. Dewrê verî eta zûn kuyêne. Zûn fete. Kuyana cêne her kesî kuno. Nê, nê, zûn kuyêne, zûnî. Camêra zûn kuyêne heq bo. Nika rind o. Nika xo ra ne kulî hevalê zûnî. Heya. Ma cînî dêne piro, ma cînî dêne are, ma cînî vay dêne, ma nonî antêne, ma simerî antêne. Kulî ma sera bî. Camêrd şîyêne hêga çîntêne. Sap antê verê çêverî, celê nêne pêser. A bonê ma kan, hanî ki o cêr, cînê ma o cêr, çê ma kan, na cêr. Bonê kan. Anê ke qake se, hard lerze, hona nîta. Ya, ya. Bira jü ama, bira jü ama, anê cêr na ro, cêrê ma bira bîn ama. Şîrê biraya. Nika teze amê şîlê Gedigo Axayî. Vatê ta tay hard bidê ma. Vat xur şorî. Tay hard bizêrî tede vinderê. Ame do piro kalikê ma tem hewl bîyo. Çiyê bezê ke, axpînê ke, çi ke bî, kosera kulî tapû kerdî. Eke ser zaman bîyo temam, Gedigo Axayî vato ravazê, vato qey ravazî, şoy kotî. Vato besê to. Vato tapîyê mi esto, se tapîyê to esto. Tapî kes çin o, vato jü loşî taro. Tapîya berê lê loşî, los zano koyt, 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 koyt tapî kerdo. Zana. Venga loş to berdo lê loşî, Leylege de çê Elîf Evkî çikî. Ê pîlê Leylegî. Şî uca cînê xo ro vato, hela soyê tapîya vecî bîya sandiqe ra. Şî ardo loş qaytê ci kerdo, vato hona tapîyo jü mendo. Mêrik cênika xo ra vato, kes hela ra sandiqê mîrze qutîye, sandiqe ra vanê qutîye. Hela qutîye mi ketîye, nêketîye. Şîye o, a tapî ke ardo vato temam, tapîyê şima çê tem, kalikê ma tem zaf hewl bîyo. Bejî, mejî, axpînî, mêrgî kulî xo ser ra tapî kerd. O zaman Gedigo Axa nîşke ravast. Ez Cemîle Baysal, çêna Mustafayê Aşûrî ya. Ki ma kewtî ci ma huşk kenî. Kenî huşk zimistanî wenî. Şiya waranê Kortan, pîyê min rahmetî vake, îşte lastikî zilawet ma mi rê ardê. Tayê çimî kerd ci vake biz şo ware. Ez van baba ez nêşon ware, ez ware ra hes nêkena. Vano wele ti gere bicêrî şorê ware. Ez şiya kewta çala Guringe. Heyda çi afîş cor de amêne. Amka hêdîya. Ma Haşimî. Cor da yena pala ra yena. Kulenga girikî potê kerdê zerrê kulenge. Ron tede bîyo sûr. Ard verê mi de na ro, dayê qida vat qey berbena. Bêla îta roşe, mi va ez şon ware. Va le bê lê mi de roşe, ez da roniştene. Va xo rê girka bure, mi va wele ez girka nêena. Va qey? Va ez girka nêena. Va ma no torbê to çik o? Mi va çîmî yo pîyê mi kerdê, nê lastikê nê çîmî. Va la ê lastikê xo bide mi. Girika kerde pirê girika. Kerd zerrê lastika. Va berê ma to ware de xo rê burone. Dêne piro, gay fîstêre ser, misone fîstêre ser. Cun kerdê top, cun vay dêne. Saadet ke bî simer ci ra vetê, na ray kî non. Teqa nonî ya kuy guretê, dorme ra ardê. Kerdê top? Ya, non dê kerdê top. Teqa nonî ardê berdê, dorme ra. Yapma, öyle yapma, öyle yapma. Ya dêne sere ra nîşan kerdê. Herkes şî. Verde henî. Gel dirgana vay dên kerdê temiz, non dê de. Sonra makine verecek. Makine ta dê. Ne, makine kolu dîne ta dê. Nî danî manî Non kî vetêne, bulxur girênêne, kerdî wişk. Ez Reqasa ra lajê Husên Memişî ya. Namê mi Alişan o. Sakîne. Namê mi Xas a. Çê Fetê. Çê Fetê. He, xanima Meyîştê ya. Heq rama xo pira kiro. Birlik beraberliği esta. Kes jû qirmiş nîkeno, eyvallah. Nîkeno. Eyvallah. Hesen, lajê Alî Axçe. Derdê mi ra vanê Gewre, Fetnik Leyla. Ez çêna Husên Xalid, ma genca va, Allah qeza bela va sima saxlamiş kero. Amin. Destê zalman nêresno sima. Allah Allah. Ali Gedik. Zimistanî dewe der a, amnanî dewe der a. Meleka. Bawa Zengîn a, laj Musa Husên ya. Ez kî Sofya ra wa. Tamam. Gedik. Zarîfe Gedik. Ma hep aynı der, cîran, kuca kul silam ma ci ra esto. Pîla lew nayme dest ra, qija lew nayme çima ra. Ti ki şona, wusar kî şono. Her ca beno payîz. Çiçikî, miloçikî, pêro pîya fir danê şonê. Çiçek rîyê xo mi ra çarnenê. Ez beno kederî. Ortê deryayê însan de tu ki teyna manena. Ez beno serxoşê zemanî. Ti ki şona, wusar kî şono. Koyê Bîngolî. Ano ko, ha? Ano ko. Koyê Bîngolî. Koyê ma o. Warê bav û kalê ma o. Usar amo welat weş o. Ez dûrî ya mi rê derd o. Ax Rexasa, çiqa weş a, çiqa xas a. Gimgim bajarê ma o. Rexasa dewa ma wa. Ciwanî xortê ma yê, delalî çênê ma yê. Ax Rexasa, çiqa weş a, çiqa xas a. Xoce vano, îlîm reberê ma o. Seynesemî pîrê ma o. Raa ma zaf roşt ya, zê rojê serê kowa. Ax Rexasa, çiqa weş a, çiqa xas a. Kuruluşê Rexasa 1700 sene. 1700 seneden itibaren aîla ma na dewe de îkamet kerdo. Ge bîyê zêde, ge bîyê kêmî. Efendim, xo rê vacîne, wexto ke ecdadê ma amê na dewe, na dewe teze kî qurmuş kerda, efendim, xo rê vacî Esxanê Alî amo. Namê mi kî Pîrê Seynesemî no pira. Wexto ke mi doğum kerdo, amika mi şîya vato pîro to rê talibî bîyo, name pira na, ey kî vato Dursun koy kalsın. Ewro kî ez Rexase de îkamet kena. Goşkar a, Gulîzar a namê mi. Bo xo ra awa, başka. Hewes a, ha. Ma ra vanê çê Geg Axayî. Derheqê Geg Axayî de wele qe xeyalê mi nîyano. Bişo, Erzurum amo, Xunis, Xunis ra arebe girêdaye bo, nişto ca amo, merga diyar de nişto ro, çayî şimito. Vato çay kewto mi vîrî, çîta ser qurete qîş kerda, verê kemere de, na pa vato axwe çîna, çuya xo da axwe ra, nîya xo ver de nîya da hard ra, hînî axwe nîya eşta. Axwe eşta, vato de bêrî ser. Axwe na vejîya. Ka vanê hînî Geg Axayî. Çelker de gola merga diyar de. Uca de. Ardo uca çayê xo no ser werdo, arebê xo guret amo. Çiçek, çiçek uca. Ez waşta, Fata Simî yo cênî amê destê mi guret, qelindê xo arda, ez gureta arda. O çama zer mer nêzantê. Amê qal kerd mi jî guret. Qelin pere da wele. Nê hîrê birayî bîyê. Ê pîyê jû ra. Hîrê birayî bîyê, nê hîmine bira tê kîşte de bonî virayîşte, o textî diyar de. Kîşta çê ewro halîle bonî çê Mihemed Axayî tederê. Hîrê lajê xo bîyê, namê lajê jû daha evelden Nebî bîyo, pîyê Neban o. Namê lajê jû Mikaîl bîyo, pîyê Mikan o. Nê namê lajê jû kî Hesen bîyo, no kî pîyê Perkan o. Hêmine tê kîşte de viraştî bonê xo. Ewro ê xirbê dina tê kîşte de vinetê. Anlamış beno? Va çima ser, sima xêr amê, çima ser amê va. Sima catê çî nîyanên kenê, Heq miradê sima bikero, Heq keder bi sima nêdo. Ma zaf sevinmiş benîme, keyfê ma êno. Gelenek göreneganê xo vîn mekerê. Her çîyê xo bizanê, sima ra dime nesilo ke êno, î kî öğrenmiş bî, î kî bizanê. Ya. Nika ma mêrikê Elewî de pîr o, rayber o, misayîb o, kewra o. Çar îqrarê ma estê. Gere nîne sima xo vîr ra mekerê, nîne bozmîş mekerê, mi qidayê sima. Ma naye wazenîme sima ra, ha? Sima naye gere taqîb kerêne. Butun însano kam ma sêr keno, kuline rê kî silamê mi esto, kuline paç keno, kuline rê silam rusnen qida. Heq keder bi genc, burc, kuline pîya nêdon îşî genc, burca kuline raşt biyaro. Allah Allah. Eger şexsê mi ke ew kenê, ez Kurêsiz a. Xunis ra wa. Namê pîyê mi Cafer o, namê maya mi Azîze wa. 63 de ez gelin olarak amane Varto. Veyva Pîrê Seyne, Seyme Xanima Pîrê Alî Baba ya. Heq rama xo rê wirdêmîne kero, cayê dîne cenet bone. Allah Allah. Bao Pîro Seyne, Seyme Xizir kendisi bî. Elî kendisi bî, ame û şî, mi nêdîyo. Ez herê amane, mi nêdîyo, milet goro ke anlatmış keno. Yanî Pîr Xizir kendisi bî xo rê. Her kes êno xo rê tuhaf keno, sono, kam êno miradê kuline bikero, kuline rê wayîrê bikero, yardımcıyê kuline bone. Allah Allah. Bimbarek nîya bîyo. Ma nîya, yanî talba ra hesno, pîla ra hesno. A Pîro Alî Baba kî wile bao pîr bî, mîr bî, ame û şî. Mert ve comert bir insandı. Ano dest gurete, ano dest dêne. Mêrik pere qazanmış nêkerd, pere vatî mi rê lazim nîyo. Mêrik xo rê axirî qazanmış ke. Ewro feyt kam beno ya kul vanê Pîro Alî Baba pey de sonî. Ma kî saya dîne ra yaşamış benîme bao. Saya dîne ra Talib Êl hona qîmet dano ma, değer dano ma, ma ra hes keno, Heq loqmê Talib Êl qebul kero, keder bi Talib Êl nêdone. Ma kul saya dîne ra yaşamış benîme bao. Bira xo rê vajî ya Pîro Alî Baba kî nêweşîye ew kerde. Hona genc bî. 67 yaşında vefat kerde. Nêweşîye mêrik nefes darlığîya xo bîye, daye ra. Pîro bimbarek û pîlik mi nêdîyo. 48 de vefat kerdo. Ez zî 48 de ama dinya. Mi nêdî. Yanî goro pîl qesî kenê Elî gencî bîyo mêrik, Xizir gencî bîyo, ama şû. Sênê xo kî estê, xirabê xo kî estê. Yanî ke ju dolime bivatê ya Seyîn Nesîm lewe de hazir bî miletî vêrî. Ha. Nika rê bîyo nika, nika çok şükür bi naye hona sima tayê gencanê ma de qat înanç, sevgi, saygı esto, sima ênî taqîb kenê. Ma kî sima ra rica kenîme taqîb bikerê, mi qida sima. Her çîyê xo bizanê. Neslo ke sima ra dime êno wayî kî bizanê, kî öğrenmiş bêne. Pîr Alî Baba zaf cem kerdêne. Mesela ma şîyêne dewa, dewa de cem kerdêne, cemê de hênên girêdêne ke îne honde beno. Heyta dewe de çand ser têdima cem kerdê, milet amêne cem de niştêne ro, cemê pîrênên bî. Birayê xo rê vajî. Mesela jû ke cem de çî bibêne, hemen pîra kuline ew kerd vat, cemî bozan çıksın cemde. Nî çî nîyanên bî. Hata qaçan cemanê dîdek pîyê tu sema şîyo. Xalîsê têk sema şîyêne, Usivê Kay sema şîyêne. Nî kulî yanî se ewkê dîdey bî. Cemanê pîr de bî. Pîr Alî Baba zaf rindek cem girêdêne. Îşte na peynî de ki nêweş kewt, êndî dawa xo merd. Her çî birya. Miletê ma, ez yaşlîya ra naye bekle keno, genc gurcanê xo eğitmiş kerê. Raya xo ci musnê. Gelenek görenekê xo ci musnê. Zonê xo ci musnê. Gencanê kul bimusnê zonê xo. Yaşlîya ra naye rica ken vano. Genca ra kî hîn rica ken ke sevgi, saygı, birlik, beraberlik, kulî pîya nîya jübîn de birleşmiş bêne, jübîn de hes bikerê. Gelenek göreneganê xo ca meverdî, terk mekerê. Pîlanê xo pîl bizanê, qizanê xo qiz bizanê. Sevgi, saygı bidê. Yaşlîya rê hurmet bikerê, sevgi ci dê, saygı ci dê. Mi qida sima naye wazenîme. Eyvallah. Heq sima de yardım kero. Ew nan dest to rê hana. Şuan nîya kenê pîro Seyîn Nesî yardımcı sima bono, keder bi sima nêdo, bütün genc burca kulne. Pîro Seyîn Nesîm Xiziro Kal nika ana nisbetî ki ortê miletî ra defa kero bero. Axwe de xêre piro kero, anî adir bisayno feqîr fiqarî raxelesno. Milet zaf tenge der o bo. Ma kul naye wazenîme, mi qida ca. Çi nîyet amê miradê şima bikerê, güya şima azad keno. Ez lazê Hesên ya. La xo vajî, talib pîr Seyîn Nesîm ya. Çê ma nîya cêr çê pîr Seyîn Nesîm ya. Arı sireyên ci rê sertan xasaran pîr Seyîn Nesîm xizmet ken ci rê. Pîrê xo. Cenab-ı Allah sağlık versin, huzur versin, îqat bize, îqat bido ma. Îqat ma ra mecêro. Ma gere Heqî, Muhammed, Alî, 12 îmamî, gere ma her zaman venga dîne dîme. Hacı Bektaşî Velî, 12, 12 îmamî, Hatice Kübra, Fatma Zehra, gereke ma her zaman venga dîne dîme. Bao ez Sofya ra wa. Ez çêna Alî Babayê Sey Mihemedî ya. Namê mi Fadîma wa. Ma Bamasuran îme. Ew nan çimanê to ra. Heq xêrê to qebul kero, mi qidayê to guretê. Xizir şîyo starê domananê to bo, to esmer ama dewe. Wile to rehetîk nîkerdo, ser rehet nîkerdo. Xo rê bîle der cîranê xo kewta. Heq xizmeta to qebul kero. Şimdi Pîro Seyîn Nesemî hawserî bo. Kemax Dereköyî de vinto. Pîyê de uza merdo, o bîyo hawserî bîyo. Ma de kî vato ke hawserî ama Kemax, bêrî Kemax. Uza dere de girs esto. Dere ra derbaz bo. Ma kakero ke pîro Sênesen bover awo. Vato Sênesen se şa bover a, aça pîr nîbi, tabî cahîl nêvato. Vato ana, vato ez dama bover tik bi, vato pîro Sênesen mi nişkîn bîrnî. Çarix û vetê haw serrî bîyo. Vato dayê nê çarixanê mi pay ke bê. Maye çarix eşte maye, maye çarix kere pay kay kere ay bover awa. Yanî o kirameta hu uza de göstermiş kere baştan, haw serrî bîyo. Eke kuno 10-15 serre, ma de şona mêrdî kena. Pîro Sênesen êno Têrcan, Têrcan de uza talba, talib de yerleşmiş benê, Xaşkuyê ra, Bamasura ra zewicîno. Zewicîno, di çênê xo benê. Pîro Sênesen çê de nêbeno, xanima xo niweşî bîya anca. Yanî domana niweşî bîya. Domana niweşî de hetan seke êno ke merda. Yanî domana kota ra ya, tenge de merda. Van xanima mi koy talib vanê pîro nîyan nîyan, benê mezelê musenê ci, mezela xanima tabî ki vêneno, huzurlenişmiş beno. Domana cena dewe ra vecîno, êno Sildiz. Sildiz de kî tabî domanê xo ke anê, talib vanê pîro bizewicî ta. Ti mezewicê taliban sona aşmo serran nêna ha. Nê domanê ta na orte se benê, talib îşte kay ci kenê ama nêbeno. Uza kî pîrka mi Fîdan anê ci rê. Îşte Fîdane ra Pîro Alî Baba beno. Amika Şerbane bena. Amika Fadîma bena. Hîrê domay benê. Ez kî lacê Pîr Alî Baba ya zaten. Ki am... Derdê Sênesen sîya xo nêbirno, mamê mi nêdê, o sîya xo nêbirno. Zaf zê cil momete de ê ma tabî kerdê. Îşê cil momete baş benê, zaf zê ma tabî kerdê. Dew rind a gerçekten. Însan dewa xo ra ke vêca, zaf vîra dew keno. Şono kotî şo, dew bambaşka ya. Toplumê to, miletê to, gencê to, her çî to dew der o. Yanî geçmişê to dew derbaz bîyo. Dew ra hes kena. Dew de tabî pîyayê ma lexçî zaf bî. Mesela jû Xidir Welî, Allah rahmet eylesin, zaf lexçî bî. Amika Mobete zaf lexçî bî. Bi dew axayê mi, hela bê. Bax û bostana, warê çolistana, nêçirê egîta, înîyê murada. Hela bi dew axayê mi, hela bê. Linganê ma de lastikê qerî, pantorê fîstanê qere modilî, bimî gudê toraqî, hebê doyê tirşî. Hela bê dewê axayê mi, hela bê. Namê mi Hasan o. 66 doğumluyum. Yani 54 serrî ya. Ya. Zaten dewa cor zaf, 21 xana zimistanî. Nika dîrê çê ma bîyê zêde. Yani yaklaşık 30 serre de en azından ma şeş hewtay sermîyanê xo do, yani merdene. Ya. Tabi nika û ver pers kerê, ver daha rind bi. Nê ez nêvan kutik vanê. Yani ver daha rind bi, nika zaf keyf weşî çin a miletî. Ya sağlık sıkıntısı kewt orte miletî. Ma tope de nê kay kerdî, ma îta ra şînî Bingol. O waxt Cemal Dursun abi bî, Allah rahmet eylesin. Kemal Dursun bî, Demir Çelik nika bî, o kî ma de sürekli top kay kerdî. Ez kalecî dewe bîya. Zaf başarılı bîya. Muş Murat Spor seba ma ame, na îktîdar sezivan, laj abê mi ez nizac. Ma şime çê ma de bacar ya ma îta? Ma çê ma bey dar nekeyî. Gel, gel, yengeme geldi. Sen yengeme geldin. Namê mi Husên o. Soy ismê mi Kılıç o. Emekli malim a. Namê pîyê mi kî Husên o. Husênê Mahmudê Kılıç vanê namê pîyê mi. Derka ma xo ci ra dewe de zafîne verde vatê reîs. Waxto ke kemer çîntê wê, no palanê kemera sera qesa çawiştine kerda. Endî leqeme na pira reîs nata reîs, bota reîs, nata reîs. Eyn reîs olarak men. Bu köyde doğdum, büyüdüm. Bu köyde gelin oldum. İstanbul'a gidiyoruz. İşte, amnan ênme dewe, dewe ra hes kenme. Ya. Vatanımız güzel, dewa ma rindek a. Gujige nîye qeyd cêrên ez nêzanan, fakat eke bîyêne Gujige, jüyê Gujige de çê aşîrê Tacî ra başlamış kerdê. Ondan sonra amêne çê Îspanya sırayla ta Amara, ta hetan şîn ta Esena. 28 de qeydî gînê. Nêzî qey cêrên yanî, Gujige qey çarnên, ez kî nêzanan. Va zahmetê va zafî va. Çarxî çey pay, heqaretê va zafî, va cit cêrê. Dinya bir reyde, o çi xeyrê ma nêbeno. O nika cêc, heq cêc, cêc. Kulle de va, qeşî kulle raşt biyaro. Ma çiçî. Çê çiçî. Sor kera. Çêna Usivê Elî Murtî. Namê tu çik o? Xatun. Xatun? Ha, Xatun Qizil. Tamam mı canım? Tamam. Wili weşîya. Körey rind ê. Heya, tu çi pocena? Nika namnanîk ma ameyme îta çê pîyê mi, çê Elî Axayî, lajê Elî Axayî ya. Ma heşt birayî, ma heşt birayî de ez üçüncü pîya. Üçüncü, birinci Ayten, Hüseyin, ondan sonra ez êna. Na kî xanima min a Xaşxaşe, nam da kî Ayten ero. Di domanê ma estê. Ju çêna min o, ju lajê min. Ma nîya de ser ma lex mexire qesî keme, amka ma vet, Allah rahmet eylesin. A, Ap Esxan, kunek merde. Bütün ölülerimize Allah rahmet eylesin, îznekî. Amin. Waxto warano, mîya çê Ap Esxanî bena lenge de dera. Çê amka ma vetik bena lenge de. Mîya çê amka ma vet şona çê, lê çê mîya çê Zekî Esxanî. Amka ma vet şona dana mîye ra cêna êna. Vana, ahrî, çikê to naye ra kêm, lenga, topala, ewka, çikê to naye ra kêm, çikê to naye ra kêm, tu şona lê de. Vinda bêro lê to. Bu kadar güzel bir espri yapıyorlar yani. Anka nerede dana mî ra ana çê. Tetan şona lê de, a bêro lê to vana. Ez kî na dewe ra, lajê Welî Gulsum a, çê ma ra vanê çê Çêwayî, qabîl olarak ma Bekayîme. Dewa Raqasa, dewe de zaf rindek a. Ez ama, bîya veyva çê Teka, cinîya Cemal Arase. Werezayê mi, ez Cemal Arasa, kooperatif 77'de ilk işlemedi, yani ilk girişimi de başlamış bir rahmetli Doğan Bingöl, Hasan Bingöl, Hasan Kızıl, yani nê ke ez marena hem yönetim der hem denetim der. Yani 7 serr ez nê kooperatif xewete. Gerçekte ufukê na dewe bî. Yani lemboa na dewe bî. Na dewe nîbî, lemboa bütün Varto bî. Ma çî yani. Daha sonra ma qay ke no kooperatif, zerrê kooperatif ma îhtîyacê dewa ma nêvîneno. Dewa ma tenya nê. Mesela no çevre de 5-6 dewê ma uye bî. Ma de kî uye bî. Segere, Sofya, Tata, Muzra, Mezra Alî Seyîdî, hatta hatta daha dûr yani. Tabii ilk girişimê ma, ma nîştim ro, ma ard gündem, acaba çi lazim ma rê? Îhtîyacê ma çik o? Ya ma va kardeşim, en îhtîyacê ma o pîl zaten ekonomi belli o. Piyasada gaz çin o, piyasada benzin çin o, piyasada mazot çin o, piyasada şeker çin o. Nê qe bulunmuş nêbenê. Hatta ya ma va meyve sebze çin o. Yani ma destê îşte kî ve ma depo xo viraşt. Hefte de hîrê tanker gaz ma arde. Hefte de, ju hefte de. Ma ra vanê çê Memdelî Almas, ez lajê Memdelî Almas a, namê mi Kemal o. Ez 1974 de ilkokule ra mezun bîya, îta öğretmenê ma Hasan Bingöl bî. Hasan Bingöl, ez 70 nîşa ortaokule, ez şîya Varto de lê Tercî Şükrü de sanate musa. Nika ez terzî ya, îş yerê mi esto Varto de, ez Varto de xebitîna. Tabî dewe kî, yanî mi dewe es geçmiş nêkera, ez şodir şona Varto, şan de êna dewe. Îşte ma wextê gençlîya xo de, domantîye de ma şîne wara, ê ma dewa ma warê ma zaf ê warê. Mesela warê Çelkerî, warê Serkemerî, warê Sipî, warê Korta, warê Silimikî, warê Çale, warê Çerike. Ma ayreten tabî çê zemanê dewa ma genelde wextê hardlerz de dewe genelde tabî tay çê ma çê tema yanî ma vajîme. Uca ra vanê mezra Teymî, warê çê Teymî ayreten esto. Tabî yanî nika warê ma kulî jûyê de, yanî namê uca kî vanîme warê çê Teymî. Îta warê Çorî esto. Warê Çorî kî tabî ma nizanîme. Zemanê dewe ke koyt bîya, çor bîyo, şî waranê Çale. Uca noro miletî, heyn wara ra dağılmış bî. Genelde milet zafêr şono waranê Çirike. Warê Çirike daha sêrengî, daha honikî. Ondan sonra jû kî ca esto, wertê warê Silimik de tev, waranê Sipîya de, uca ci ra vanê Korta Melewise. Melewise mi zaf însana ra pers kerdo, yanî ma yaşlîya ra. Acaba no Melewise kam o na? Vanê Korta Melewise bî. O bir türlü ma yaşlîya ra ma öğrenmiş nîme. Ê kî vanê. Îta mi Dursun amca ra pers kerd. Bizim Dursun diyor yani. Va Dursun amca no Melewise kam o, o kî vano wulî ez kî nizana yanî. Îşte daye ra hayat na şekilde genelde milet şono waranê Korta kî. Warê ma yê Korta kî zaf weş ê yanî. Alanê xo, ondan sonra merayê xo zaf rind o. Milet genelde şono uca waranê Korta. Waranê Çelker tercîh keno. Tabî eno bî milet şîne waranê Serkemer de kî nêne ro. Ma kî genelde şîne Korta, Korta ra zaf hes kena yanî. Hora ke hes kena. Mi ro xanimê kî şîne ma genelde warê Korta, warê Çelker de ma no ro. Daye ra vanê Gola Ayşe. Ci ra vanê Gola Ayşe, heq, ama Ayşe ez nêzana. Yanî ez ke goro ke yaşlîya ra peyse vanê uca, eke koçbera kam ke no ro, eke çêneke guna uca gola ra xeneqîya, namê uca Gola Ayşe no piro. Zînet a, ez torna Memdelî ya, Memdelî Pana. Çêna Seyîdxanî ya. Ma kî jû masa de, jû sira de. Ara sıra zaf mi ra qarîn, zaf xever denî yanî. Ma qarî coka to kî. Peynî qederê Heq bî, ma berde. Yanî mi ra zaf xuyî kerd. Eke mi çîk teklîf bikerdê, ajna kî xuyî kerd, cenk qebul nîkerd ama kader oldu, bî yanî. Namê mi Zatîn o. Ez lajê Qawazî ya. Qawaz lajê Heyderî yo. Heyder lajê Musa yo. Musa lajê Gedug Axa yo. Na dewe kalikê Gedug Axayî kerda şîye. Kalikê Gedug Axayî kerda şîye. Rêna hîrê birayî amê na welat, hîrê birayî. Bira jû may mi, jû Mikanî, jû Nebanî. Hîrê birayî. Şona kotî na bölge de hîrê holikî estê. Zêde çin î. Wexto ke amo memleket qurmuş kerdo. Mesela warê Çor de estê, pê Bir de estê, zaf ca hîrê holikî estê. Pê Tap de estê, hîrê birayî bî. Îna qurmuş kerdo. Seyder a, lajê Romî ya. 1954 doğumlu ya. Ma ra çi vanê çê Romîyê Heyderî. Heyderê Musa Axayî. Musa Axa kî lajê Gedug Axayî. Verde ilk önce îtîqatê miletî verê 66 depremî çok bî, zaf bî. Rocê Xizir de ma şîyêne, amêne cem o, hefto jû şîyêne Xizir, Pîrê Seynesêm ser, hefto jû kî amêne şehîdî ser. Nika ê ew kulî darde we miletî. Goşkar Baba esto, Goşkar Baba esto, Sercî Baba esto, yaxinê ma. Ziyarê ke estê nêwê. Evet, başka vaze cewabê to bidî. Ma zaf hayvancılığı kerdêne, mal zaf bî. Gencê ma kulî göçê şehera kerdî, kes nêmend. Ma kî bîme yaşlı, ma îndî terk kerd. Zamanê ma mal ta 14 birr mal bî na dewe de. Tabii ki genç şî, ma yaşlı mendîme, ma kî nîşkîyame. Ma îndî uğraşmış nêbîme. Gencê ma nêvinetî ta. Ma yaşlı mendîme ama ma ra tepîya kî zaf îşê de rind nîyo. Yanî nesla ma ra dime îta kulî sahipsiz maneno yanî. Kes nêno. Yani kimse gelmiyor buraya, çoluk çocuk. Ya tamam, zonê ma bu, ma karışık kelime. He, orta değil mi? Ya, tamam, keno. He, başka vaze ez vajî. Başka, aha, tamam. Ez a nîyança abla bonci, belkî de devlet vînena. Cuma. Mere makine burke devlet arabaz, mere makine Rıza Kılıç dedi bana bir makine güzel göndersin, ben çok memnun oluyorum. Benim dişim yoktur. Dişi çektim, para yoksa ben dişi çekeyim. Gidem. Min baba. Ma tok nas bikime? Namê tu çik o? Fadîma. Esenê, namê mi Esen o. Ya. Ez tornê Xaltê Qilîc a. Ez lacê Riza ya. Ez çê mi dewa cor der a, dewa cor de nişena ro. Xalanê min qesta nê çê Qilîc, çê xalanê min. Ez ama çê xala. Xorîn vay xor bîyê min. Ma berê ma. Birayê. Qalan de nêzo, guretê, tay şenî guretê, mîyano guretê. Guretê, qalan guretê, ez remna guretê arde. Remna tu yoksa waşta? Nê, nê, remna. Pazar pantek nêdî? Rem de cez guret ar. Yano bêriza bîya mi qeda eto. Yapma ya. Say mi pîrk ame ma guret ar. Mi de para bacı. Ama de baş korut ke, vurun ma. Ma baş keske. Ya, ya. Mama ne jû qesker zê ke zê şima rind o mi qeda eto, şima delalî o, şima xo rê pîya. Zer to ra se verena tu xo rê qes bike. Vay, vay, vay. Peki wextê sima de nîya berbî astor mastorî, heb astore sima ardî? Astore îşte se saye dêne piro. Ha, ma xo vac beg neke. Xeylîye dirnênê, ma veytîye kerdêne, nika ey berkan çîno, sermeder çîno. Zemanê ma rind bî, delalî pîl bî, qij bî. Qida bira. Nika kî xo rê anca milet Heq yardımcıyê kule bo, ê ma kî ama zeman bîyo xirab. Ya. Ê ma rind bî, zemanê ma rind bî. Ya. Weş war. Her kes rê silam. Eyvallah. Kulê pîyarê. Verê dewa ma ra erebê şonê, verê dewa ma ra erebê şonê. Wez nizano lawo kata şonê. Tayî şonê lawo îndî nênê, tayî şonê lawo qeyî nênê, tayî şonê lawo dûra qat kenê. Tayî ênê lawo çixa şa benê. Verê dewa ma ra erebê şonê, verê dewa ma ra erebê şonê. Wez nizano lawo kata şonê. Wez nizano lawo kata wa şonê. Heyran ha! Heyranê para ha! Çene bînî. Mesela doten ha köyü en doten. Ha. Ma poşt pey. Poşt pey kevne. Tabi gureta. Dünya. Ra xo rê ki vacî. Gedug Axa kî reseno çê Xas Alî, Xas Alî reseno çê Dar tepî ma nêzanîme. Ya. Ma non çê Hesxanê Alî. Non çê Hesxanê Alî kî îşte ma planê xo ra se heşno, tu cun vay do. Kera non kera top. Cîran kulî herkes. Kulî amî dorme de bîyê top, zeto, qirmazçik dêne. Non do, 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 non xelesîyo. Kulî herkes gurete non xelesîyo, şodir veşto ra, kitaxa non aynısı olduğu gibi vindetîya. Ca de coka van non çê Hesxanê. Coka van non çê Hesxanê. Tabii, nika torba ya başta van non çê Hesxanê. Mesela çi, sek ma vanê cedê Seyîn Hesen, şehîdê mi de, şehîdê ci ra sond burî. Non çê Hasan Alî kî mesela ma Pîrcana. Resenê çê Gedug Axay. Vato mesela çi heqsizî bivênê ya çi bî, vanê bidin wayirê nonê çê Hasan Alî tepîya vinde. O kesinlikle cayê xo vêneno. Yanî hatta denemişiz, görmüşüz de yanî bunu. Şehîd û cîran, ma ke doman bîme, uza Xidlîyas de kulî dan raqasa kulî amêne ser, mîyaz kerdê vela. Ma şîyêne mîyaz kerdê, qurbanî kerdêne. Ha, îşte, mezel a, yanî zîyaret a, seyîd nere de, aşağı yukarı 10 serr ravêrî, ameliyat ra dima. 1900 kaçta, 11'de ben ameliyat oldum, bypass oldum. O zaman rüya gördüm. İşte bu. Rüyanı üç sefer gördün, ondan sonra yaptı, çevirdin o. İki sefer rüyamda gördüm ben onu. Vardır, vardır. Türbeler boş değil. Evet. Boş değil. Onu diyorum hep beraber. Kulüne viraştî, yardım kerd. Diyor, di don, hîrê don pêser dî. Diyarê de virazeno. Mazlum var, domana kulî viraştî, Heq ci ra razî bo. Her tabi rüya görmedim. Şeydi cîran, cîran de öyle. İşte kam o ma nêzanîme. Ap Gedugî ra, Ap Mahmudî îna ra ma eşto, pî Mehmet, Ap Mehmet Xelîl ra ma, pî mi ra ma eşto. Şehîdê de zaf hewl bîyo, zaf keramet sahîbî yo, amo dewa ma de merdo. Dewa ma ra nîbîyo ama. Nê, dewa ma ra nîbîyo. Ama dewa ma de merdo, ardo uza dardo we. Dara tepîya işte herkes xatirê de zano tabi işte. Ma handayê zanîme yanî, ama îna dey, şayîna dey, merdena dey, handayê ma zanîme. Planê xo ra ma nêeştîme. Şeydê cîranî kî zaten, şeydê meydanî kî zaten esto. Şeydê meydanî kî wayirê keremetan o zaten. Şeydê meydan dabî ya. Kepçe, şeydê meydanî kî nara çend serr ravêr dabî ya. Eke ma rê, ma ke heşno, înanê ke doya jû taçkê ra bî, jû kovike ra bî, di tenê leylege ra bî herhalde. Ama kepçe şanto ci doya. Eke doya, mi ra xo rê vajî, ci ra pe vecîyo. Ya vecî remî. Remî, tersê remî şîlê va leylege de, qeza keda, di tenê merdê. Bu kesin de. O kovike bî, o kî ame zonê xo amo guretene, uza mendo. Peydo amo ra xo remo şîyo. Ez û Selîmanê Heyderê Dûrsî rama Heqî merdana şima de bone. Bak şeydê cîran, şeydê meydan şanto we, ma şîm qey, ma şîm evet. Ya, kepçe şanto ci, ardo diyarê hetê corî, mezel çimî kerda vînî hînî. Şilik hurdî hurdî varê min û Selîman, ma şî mezela de aynî uzun halde ma viraştî, ma diyarê de kî viraştî. Ma ra dim domanan taksîcî herhalde. Ama diyar viraşto çatîn ore ser, Heq ci ra razî bo. Şîyê ke vato, Gedug Axa kewtên duşî şeydê meydanî vanê, bîn di peye, belkî şima heşno. Bîn di pey, amey kewtên binê gera nejdî de, bîn tek peye. Têdêne ra yanî Gedug Axayî de. Merayê xo rê vajî, beraberlik vardı köyde. İyi hatırlıyorum, Hesenê Mamî bekçî bî. Heyderê Ap Dursî bekçî bî. Vecîyêne diyarê bonî de, jû na taxa, jû kî taxa na hetî de veng dêne vatê, gelê de meşte çê şonê ware. Evet, birlik vardı. Jû pîya, jû çê nîşîyêne. Ravêr tepîya. Pîya şîyêne, pîya amêne. Vatê ware tu vat belkî koçê taw çelger kullî nê xizayê kî taw û her astor bî. Cênî nîştêne, astor tekitê şîyêne. Cor de amêne ma doman şîyêne verne cênîya. Serê şitî dêne ma, bişî dêne ma, hewla dêne ma. Nika çîyo henî çin o. İşte üzücü şeyde depremi yaşadık. Köyümüz dağıldı. 30-31 kişi bu 66 depreminden ölü verdik. Ondan sonra göç başladı, köy boşaldı, gençler gitti. Köyde kimse kalmadı. Güne Şükrü Kızlar Rahmetli Merdan Şurab ama şimdi ne o şey ona weş bî. Vat ma îta hîrê çê estme. Kam bimiro, vat hetan boye nêşoro, vat kes nîno ma çêya ra nêvejîno, vat. Ancak boye şoro kes ma çêya ra vejîno. Kes çin o vat. Kes çin, kes çin. De acor de kes çin. Vat jû lacê Xaltê Çîçî bira bî, rama Heq biro, jû kî lacê Xidir Elekare. Vat ma cemê ma nezdî nêbî, vat ê ke nêzo ke boye bikîyo ma bêrê ma vecînê. Zobî kes nêzano îta çi het şino. Köy böyleydi, daha önce böyle değildi. Evet. Bekay mi? Ez lacê Hesenê Xaltî ya. Çê Hesenê Xalt ra. Tamam. Abla to? Namê mi Sita wa. Ez kî veyvê Hesenê Xaltî ya. Mesela dovir ez qe uca nîya. Usê zamanê to kuno ra vano baba doldur. Çay doldur. Ez kî uca nîya. Elê Celalî ame kerd mi ser. Îta kerd mi ser, va Meyrem vato doldur. Doldur uca ra mend bira. Harse, amka Harse ma xo day tenî. Ma xo day mektub dana muxtarî Mamudî. Ap Mamudî ki okuma yazma çin o. Vano Harse ez nêzan binusnî, mektubu vano bide Welî, Welî Gulsine. O birinci azaw ya. Dana ci vano bide Harse, bide mi, o zaten şima kerdo muxtar, çîyê nêbeno. Van kağıt dana ci, a vana çi, o çizgi erzen ci, a vana çi, çizgi erzen ci, peynîye de vana Welî de mi rê biwan, to çi nivisna Husênî mi rê. Vano ez zan binusnî, nêzan biwanî. Mamudî biwano. Ap xo de huyno vano nenê gêjî gêjî. Hurnak nêzanê. Zerfet potî, girrik potî. Yanî zaten ju meymanê amêne meşhur, vatê zerfet a tey jî zerfet pota. Kes gamet bizêk, zerfet bizêk, bizêk. O zaman zerfet bizêk. Girrik potêne, hawtimal bîyêne, tu dî Qurban Bayramî esta. Her jû zerfetî potêne, çî potêne. Hawtimal de zaf ke zerfet potî kerdî, venga milet dêne, milet amêne zerfet werdêne. Cênî bîyêne top, cênî şîyêne zerfet werdêne. Eskide feqîrî zaf bî, çînê bî, milet çî nêbî. Mezel dard wi şîyêne mezela ser, keşkê potî berdê, bişî potî berdê, sîr potî berdê. Yanî verdê. Cem ke doğum kerdê, xo rê çin xo tever vatê mi rê ya tay sîran ya girkan. Wile. Wile verdê. Wile yanî bî. Milet çînê bî. Vatê nika tay çî ber ma berdê, sancî xo bibirnê. Hak potêne cînîya doğum kerdê werdê. Feqîrî zaf weş. Girsî pot berdê. Ma nika? Do ke, ron kerdê ci, ma kerdê erba berdê pala. Ê werdê ki nêlera, anî zê şerbet. Şerbet. Namê mi Qîmet o. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olasın. Bu da bir hayaldir. Evet, sağ olasın. Biz ölürüz, onlar kalır. Doğan. Gaj var. Tamam. Gaj. Ez çina Romî ya, Romî lacê Usivî yo. Lacê ma kî, yanî Doğan de mordem mi. Ma kî ama de, tarîhê de ama de jû kî bizê Hesenê Memişî diye jû anekdota esta. Koyê Bîngol de, warê Bîngol de sürü yayılmış benî, Şuane Mutlî û Bêrîvan Mutlî. Ama rocê çar bizî yenî wertê sürüyê. Nê bizî Hesê Memişî. Nê bizî zaf îrî yapılî, girs ê. Sanki rûyê însana tever o. Eke jû sürüyê rê jû bize qarşî nînê bêro, çarmîne pê danê piro, a bizi helak kenê, a mîye helak kenê. Her ro bêrîvana ra şikayet ênê. Jûyê vana bawo qoçê biza mi şikyo, jûyê vana bawo linga mîya mi bîya lenge. A bîne vana kîşta mîya mi ra pirçê daye qilayno we. Şuane vano nê kulî sebebê nînê bizê Hesenê Memişî. Wayîrê malî vanê ê çar bizê vano wertê malê ma ra vecê. Yoksa ma to şanetîne ra vecênî. Mêrik mecbur maneno şuane. Ap Hesena vano ap ez bizanê to nêbenî, bizê to zaf şeytan ê, her kes gerre keno. Ap Hesen mecbur maneno, bizanê xo birneno, wextê kar û îşî yo. Wexto kar û îşî bizanê xo beno keno dawule. Sera çêbey keno ki ceza dano ci. Vano wa şorê vêşan têşan vinderê. Eke beno şodir, Ap Hesen êno meramet, şono çêber keno ya ke her bizî jû koşe gureto. Qoçê jû ra gonî êna, linga jûyê hewa ra, a bîne nîzo yan tarafta qirê xo, muya xo yolmuş bî. Ap Hesen zaf qarîno, biza keno teber û beno, vano ez bêrî sofya, tucarê ame bêrî sofya, biroş vilê xo ra vejnî biza. Nafa ke biza beno, biza jûyê hetê doğu ser şona, aye çarneno ya bîne güney şona, aye çarneno ya bîne bade milet ke vecîyo diyarê bona qayt ci keno huyno. Ap Hesen eba qeyde biza zar zor beno sofya, roşeno tucara, vilê xo ra biza veceno xelesîno ra. Bizî a şeytantîna xo şonê qesab, tabî hep canê xo ödemiş kenê. A roje ra hetan roja ewroyî deya ma de kam şeytan bo, kam yaramaz bo, vanê Mendur bizanê Hesenê Memîş. Na kî nîya menda dewa ma ra. To ra vanê Xidir Xoce? Evet. Qey vanê? Qey vanê, heskerdene vanê. Peki me Pîrka dîne zaf çalışkanî bîya. Şiya hawt dewanê cêra ama. Meşker zoka. Vanê şiya hawt dewanê cêra ama, no. Hona, hona ew, hona saat 7 nêbî ha. Namê mi Hesen o, Hasan Işık. Reqasa ra, lacê Mehmedê Gursin de. Ma na dewe de bîme pîl, na dewe de yaşamış bîme, yaşamê ma bütün na dewe de bîyo. Der, cîran, qom, qebîl ma kul pîya pîya, güzel bir yaşamê ma bîyo. Ma mesela Mehmet Ali. Ya olay henê ne insan yani acayip ya. Orada doğdum, büyüdüm. Dursun'un bacısı benim görümcem olduğu, amcamın hanımı olduğu için Dursun da gelip beni buldu. Öyle evlendim. Rakasanın gelini oldu. Ez qurbanê çimgurîya, ez heyranê çimgurîya, çira hunde dirişîya, çira hunde dirişîya. Erzingan nîyo ke berî, Estanbol nîyo ke şêrî, Alamanya zaf dûr ya, Alamanya zaf dûr ya. Erzingan nîyo ke berî, Estanbol nîyo ke şêrî, Alamanya zaf dûr ya, Alamanya.